Closed doors, I'm a fool for your love. Oh, kasi sa palo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sarap paglingkod po eh. Happy birthday to you. Happy birthday, Papalo. Oh, hindi na pagkuhan, kutsilyo. Kutsilyo! Wop, wop, wop! Oh, hinay. Oh, wait lang. Kutsilyo sa dagaw! Hoy, kutsilyo sa dagaw! Pahin kita. Oh. Why nagkuha kutsilyo? Di mo kakao, di papalo rin ako na mana pa. Yay! Kita ni Butang! Dito ra, iba to sa likuran ano, Nara mga bata rin mat. Nadara pa lo. Suli na. Muli na kuha, nakita niyo? Iya pa pugod din. Happy birthday, Papa Lo. Kasi why kon. Na, ka-under na. Ngayon, gagmay man ni Dagkos. Dagkon kay kamura may mga unani mo may na. Ina lagi nimo. Hinara man yung kandik sa padungog. Hawa! Balik ko dato. Ako po. Happy birthday, Papa Lo. Ikaw lab. Happy birthday, Papa Lo. Ikaw Andre. Happy birthday Papalo. Taro nga. Gamot, kuha na gamot. Happy birthday Palo. Di na. Sige na. Uy. Ay, nauwaw man. Wow man. Ikaw kay, happy birthday ni Papa. Sige. Sige. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Ikaw ta. Happy birthday, Pa. Okay. Happy birthday. Dali ka pag dali idug kaya. Ma-full. Ma-full akong storage. Happy birthday, Papa Lo. Happy birthday, Pa. Wish you all the best. Be a good boy. Bye-bye. Happy birthday pa. I love you. Love you. Happy birthday, Pa. I love you. Salamat sa tanan. Love you. Salamat. Ay, kapadurin ko pa, ha? Happy birthday, Pa. I love you. Salamat sa tanan. Go. Happy birthday, Papa Lo. I miss you. Thank you. Kagipapuyo mo gani. Thank you, Jude. I love you, Papa Lo. Okay. Hello, Papa dear. Happy 50th birthday. 50 ka na pala pa, no? So, matanda na ikaw. Papa, happy birthday. All we wish is your good health. Kasi palagi kang nag-aararo sa palayan natin. Sana po, nasa malusog na pangangatawan ka po palagi. And thank you for everything po, Papa and Mama, sa pagtanggap niyo po sa amin dito sa bahay. Kahit may mga anak na ako. Thank you ng marami po. And sana happy ka sa birthday mo, Papa. We always love you. Thank you and happy birthday. Hi, Papa. It's your birthday. Happy birthday di ay sa akong papa nga gwapo ug buutan. May you have a good health and long life. Salamat sa tanan-tanan sa mga sakripisyo, mga kasakit o kalipay nga maakas among hiliran permi. Hinaot ko nga hunong na kasi imong bisyo para makasave si Mama. Yo si guided tayo diha kay delikado na. Stay strong, don't lose hope. Then, happy birthday. More birthdays to come. That's all. Thank you.